1 meter social distance non boleh. Konten kopi kamu apa? I will make a program, okay? I will. Bos kai song orang tongo, beslang kelai ko kumlungo tongo dah, ada tak kelai maba. Tapi bos sai song ini, bos orang ini lai so thang tu. Salah pas tak thang kar. So how are you? Get it nahli ada? Atul nanti kaitnya betul na? Adi block. You want? Yeah, I have already given petition also, but not yet given any action. I have given twice. Now your working place is original Mandai na? Mandai Adi block. Oh, I am staying since 2009 till date. At Mandai? Yes, Mandai. Mana ulo kaji ulo angkat meeting ada. 11 years running now. Meeting Cini thui thangnai cini Montreal Kaipeng thangnai cini movement khai thinai cini boni poribar sing phainai phika cini oro I50 Telama division boni hoite sing oro kisa bono mairung burekha o lockdown somayo sing saimano cini bo busai krei bo saicung tongjago belai kharasusu teibo chung borno je sokar samani 5 lakh dang abo chung ready khaborno boro mankha hisabo tei boroni poribani bagi sing wan sognai boni busajik masa biet khai tongo biet paikha tei boni busala masa sari khai tongo tei boni busarok bori mak tham tongo jing khanaka bolo bei osohai chung saimano chini Montreal Kaipeng borai bon hano hamjago dofana hamjago bokroksa chini hani bagi dofani bagi thui thangka bo sohit engka boni bagi chini party hoite chung borno sob somoino muitu tongnai tei boni poribani ungklogo chung bachanai tini ang jora makha oro bon nogo phainai pheka o lockdown somoyo bo bahike bo tong bahike cha abono khus khai pheka ang khakago chini party hoite chung bono thesak poento chung nai thangnai boni poribani chung chubanai je chung mansak chubanai obono chini chung naimung chung joton saimano chini ha dofana hamjagoi chini khoroksa chini Montreal Kaipeng bo thui thangka boni magi chung surinai tei boni poribani ungklogo chung tongnai hambai.